Alhamdulillah, hari ini Paksu dapat rezeki kerang air tawar dan udang air tawar. Hai warga, ada yang tau ka seng yang beta pegang ini apa? Ketang, guys, atau kepiting air tawar. Loh, kenapa akang babulu? Itu beta pung pertanyaan lai, kenapa ada bulunya, guys? Kata Paksu, kalo babulu ini berarti cowok ya, guys. Oke, guys, setelah itu besoknya, ini video besoknya langsung beta bikin atau masak-masak. Jadi toh, guys, di sini toh bimbang, ini mau buang kepalanya atau jang buang kepalanya atau bagaimana ya, beta jua seng tau lai cara masak akang udang ini. Tapi karna beta seng mau ribet, mau tinggal makang, ya sudah, beta kupas semua, sisakan isinya saja. Ini toh kerangnya toh sudah direbus kemarin dan hari ini baru mau diolah. Nah, guys, video ini tuh beta ade yang ambil, jadi beta ade ni su biking akang pung bumbu, jadi beta tuh tinggal masak, guys. Jang kamong tanya beta ada di mana, beta tuh ada kas tidor beta pung ana ya, guys. Jadi ini beta ade yang biking akang pung bumbu. Jadi ini dia langsung blender akang, setelah blender baru beta yang masak akang, guys. Tomatnya diiris-iris aja seperti ini, guys. Dan ini kerangnya lumayan banyak ya, guys. Beta juga biking udang goreng ya, guys, campur sama mama suka. Buat beta anak dua orang, soalnya dong dua kan seng makang pedis ya, guys. Oke, lanjut. Ini beta kasi karing akang punya air dulu setelah di-blender tadi, baru beta taru minyak, baru ditumis. Kalo sudah ditumis, guys, katong campur air, terus taru kerangnya, terus udangnya, terus taru kepitingnya, jadi satu seperti ini, guys. Dan ini sudah masak dan siap katong makan, guys. Ini toh paling enak, guys, akang pung rasa tuh manis, tarus akang asin, gurih, paling enak. Oke, guys, itu saja video dari beta. Jangan lupa bersyukur, bye.